Bayangin ada pesawat Cina mendarat di Lebanon dan membuat Israel langsung siaga tinggi. Inilah pesawat kargo Yai 20 Kunpeng dari Cina. Pesawat ini memiliki bentuk yang gemuk dan bongsor dengan muatan angkut 66 ton. Dengan jangkauan lebih dari 7.800 km tanpa isi ulang bahan bakar, pesawat ini jadi ancaman strategis yang bisa mengirim logistik atau senjata kemana saja. Tak lama ini, pesawat ini mendarat di Bandara Internasional Beirut, Lebanon, sebagai bagian dari misi bantuan kemanusiaan Cina. Tapi Israel curiga kalau pesawat ini juga menyelipkan peralatan militer untuk mendukung sekutu Cina di Timur Tengah, seperti Hizbullah. Menurutmu, kalau pesawat ini dibeli pakai uang rakyat, kira-kira bakal dipakai buat bantuan rakyat atau pejabat? Tulis pendapatmu di kolom komentar.